O dino? Iya, iya, abo Friday se. Bo korojak kha. Hallelujah. Hallelujah. Sok paimani khe miya. Korbuk miya torok kha, tini korbukni sok pailai kha o jaga o. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, protection hwnmani, hai khe ba kwplai hwnmani, abo belai khe chwngno uanama kwrwi khlaio. Haino wngna ble? Hallelujah. Hallelujah. Tabuk watwi nobar jeswk phano phaithwng. Abono twi chwng tension no nangno. Reason tamo? O building watwi hapnai jat buya, nobar buruknai jat buya. Haino ble? So chwng o safe kaisa room bisingo hapjakni bagwi a nobar no chwng kirina bo nangya. Hai khe ba a watwi no chwng twi uansuknani kung phano aro kwrwi. Kok de busi da tabuk tamo? Main kirimung boroni phai hwnkha khe jephru nini sakao mungsa protection kwrwi. Yes or no? Ang tangwi oro watwi phaiphano kiriya ba? Reason khe oro watwi kwlaiya. Nobar jeswk high speed khe phaithwng, hai phano ang nobar o jaga burukjak phaiya. Saboni bagwi ani tamo oro kunu tension kwrwi. Bwkha khulasa, tei bwswk rwchapmung rok phai sinai. Hallelujah. Hallelujah. Chamung tei toda lainai. Because ai watwi sek sek hwnkha khe teibo chana muchung borok bangwi phai bwla saimya norok bobo hai. Abai jora kha teibo chanani bagwi ani teibo tongo abo sok pai. Hallelujah. Hallelujah. Boyani bagwi abo khorok lai phai. Kubuino bo phirok phuru mane thang phuru je bono satoknai, phirok phuru bono satogwi manliya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Phiya bo saka kiri kha, ale ni saka bo. Haino bola. Praise the Lord. Chwng khe to ao jephru kwbangma borok journey khaimaya rok tamo wngba kwbao weak feel khlaio. Bo continuously choli tongo abo. Lama bodo thangphuru abo choli tongo. Hai phano chwng abo serious naya. Reason hwnkhe Kaitor logi tongo. Abo bono mwnwi kothok jokes rok khlai bang srang twi phai man. Abo haino lama journey o choli tongo. Phiya ba jephuru Roisabari border sogwi ya khe no serek serek kaisa khorang phaio. Daran phajwk. Aphuru khe ang bo naisingwi ma naikha bahai. Bokol nuklele ni kha. Khairok susu wngjak kha. Khe kunu mote side khai phano bwthak sini gari. Amo susu naising mani abo. Amo teibo a kirima tei a weak ni bagwi amo wngwi thangkha. Kunu mote gari, a gari bo bwthagwi rwo, asomsa nobar aswk phaikha. O chwng hasingsa pura swlai phuru khe gari kuphuru ha bang pura. Borok kunu mote mokolni mandra wngkha ayang pura o. Gari nobar phaimani ongkhorno nailaiya, somojin saka thang sini lwng thang de, thang kisi sebi ba ligra di, thang raka bobo. Khe nainai bo kok samang tino, aphuru chwng prayer bo khailaikha. Aswk nobar kotor phaikha, segon aswk kwrangma, wai chino, hakhe mane bike phuru khlai thang paikha da. Bono a jaga no rokojak nukma dus nukliya, aswk se bo. Dugani chero aswk phaisa nukha, tei jaga na sini mane. Khe aphuru no soitan kharkha. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Phiya ba phaiphuru, a je bono thangphuru satoknai, phaiphuru satogwi manliya. Hallelujah. Hallelujah. Check khaina bagwi ang bo phirokmani lama, thangmani lama twi phaiya. Tei kaisa lama twi tongkha bono. Ai, chwng yang dumbur khonai jak khe. Hai suma bo lama o chwng. Ai, ni jak rwi tongkha naiya, oro ongkhor pi hinwi, ongkhor liya haile. So, safe khe sok paikha abo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, tini chwng obono tini teibo a protection o tini teibo kwplai khe kwbang khe chwng tini swrwng lainai. Norok ready da? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Norok ready da? Yes. Sadi ang ani Kaitorni kokni bagwi tiyar. Tiyar. Hallelujah. Aro chwng jotono mukhung lai. Apha Kaitor nono hambai jora kahamni bagwi. nini thani yapharo. Bebak submit khaio. Chini katimung protection abo nwng se Lord. Chwng tini je kok no khnana thangwi tongo, nini kok kwthang kok se. O kok chini langmao benefit simi se rwnai. Aboni bagwi chwng belai excited, Father. Nwng phwrwngdi. Kwplai Jisuni mung bai khe nini thani yapharo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, borok rokni life o borok rok tamo no tei aswk kolom tei khiklai khabrumwi tonglai hinkhe protection ni bagwi. Naidi haya. Buma bupha bo tangwi pori saima. Waisa bono rwngdi hinwi pori rwma nukya. Chakri khai nangano, hapjak nangano, chwng thangkhe. Mane, kaisa a protection security bo, mane buma bupha kwrwi jora phano bo manwi tongthwng. Abo hai, especially nok, tabuk nok tanglaima jak. Chwng yang yang kami amchai thangkha khe nok tanglaima jak wngwi tongo. Reason tamo hwnkha khe jate chwng nok kaham tongkhe tamo, at least nobar watwi abo hai rokni satung watwi ni kati tongwi mano. Haino ble thangnani nobar semiya samni samni yang kaisa effect kha. Ani borai thaiti thaiti wngwi tongmani. Mane borai kaimani kwlai second thaio ta wasu jora kheno. A bubar barwi naithogwi tongma jora. Ai chini ganani rubber buphang aswk kolokma khe kwlai kwrwi rwkha. Swbai khip bai kha. Ang tang o kokno sawi tongkha khe, naidi, nobar ayang teibo borok tamo piring poroi khlai rwjago. Kwbangma borok watwi bai bai effect wngwi tongo. Kwbangma borok rang kwrwi bai khe torture khlaijagwi tongo, hai rwna rang kwrwi bo kisa ni ebla na. Kwbangma borok nok khub kaham kwrwi ni bagwi, kwbangma borok bemar ni bagwi, kwbangma borok halat hamya ni bagwi, mane kwbangma area twi borok torture khlaijagwi tongo. Hai khe ba tamnai a je problem aroni ongkhorwi phaimanya wngwi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Tamoni khe gija. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tale ani Kaitor belai kaham. Ani Kaitor belai kaham. Bono khibiya. Bono khibiya. Bono yakari. Bono yakari. Boya tini belai excited dara testimony man. Reason tamo khe mechanic abo phai mankha. Hallelujah. Bono achai phanjin simi je torture khai tongnai, abono bo roisa bai se kaima phaisio hachal ma. Agi bo Khumulwng simi Agartala jora gari kai phaimaya bo. Abono bo bor kai phaikha. A soitan masi khe ma kharkha, segun sugun swbai ma kharkha. Hallelujah. So tabuk tongthokmani jora ba luku bwskango sakhi rw phaikha. Tabuk same. Maybe nini problem tei kaisa juda phano wngwi tongkha na. Hallelujah. Hallelujah. Abono bo nwng mecheno nangwi tongo tabuk. Hallelujah. Hallelujah. Sabo sabo dara gwnang tong nukhungo. Dara buji khna ble big brother. Tongla ble. Abo hai bwta gwnang rokno swngwi naidi. Chwrai phuru walai kha khe ang dara sai rwno. Mane kaisa, mane jephuru phano bo khom khom feel khlaio ta. Jara kwrwi rokno nai naidi. Itam khlainai bubar rok sidi. Feel protection kwrwi. Bo bujak phano ma phainai, hai phano bo kebo sana tei kunu khomota kwrwi. Hai kha de, buji ya to. Hallelujah. Hallelujah. Ka aboni bisingo teibo bulai nani bagwi khom khom abo hai borok bwta logi tongo hwnkha khe saboni khomota tong abo rok sana. Abo rwngya da? Hallelujah. Hallelujah. Norok chakurti rok guri jana kya? Guri kha. Kaisa phan extra mama hai ma thangya da? Mane kunu ya bo hai ma kaisa phan mama hai ma thangya da? Amo thangnai thangnai rokno swngwi nai bahai kha kha dabo di kha rwi sao. Mane maybe bo teisa phan kwbangma ma tongjak na dabo thwi bagwi. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Hwnkhe tabuk nwng chakur kongsa bai aswk khom khom ma tongjago. Nini dara tongma bai aswk khom khom ma tongjago. Nok dara nok bisingo tongmani bai aswk khom khom ma tongjago. Ha? Chakri tongma bai khom khom ma tongjago. Rang tongma bai khom khom ma tongjago. Ke? Aborokni slai teibo kuchuk, kwbang, phan gwnang kuk a Kaitor bai ma tongmani abo bwswk khom khom khlaina nono. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, poito, biswas, faith hinmani abo word belai simple word. Abo tomono bisingo tongkhe, tei nwng abono use khlaina rwngkhe, maybe abo lukuni mokolo simple phano wngthung. Phiyaba nwng khe dynamic khe tongnai always. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma. Hamjakma, Hamjakma. Paiphlaiya. Ela ba khuluk. Tini chini topic hwnkhe kwplai 40. Okay? 40 ta abo hai sentence, eke words chwng tini chini thani o store khaina lainai. Tei nono abo mecheri manya ja. Psalm number 91. Hallelujah. Hallelujah. Sadi ani Kaitor kaham. Ani Kaitor kaham. Bo ano khibiya. Bo ano yakarya. Mana mankha? Poridi khoroksa. Kwplaisani saklomo tongnai, kuchukuksani thani tongwi tongnairok. Okay, tamni sa kwplaisani tongnai. Saklomo tongnai. Tongnai. Sadi logi logi kwplaisani, kwplaisani saklomo, saklomo tongnai. Tongnai. Hallelujah. English bai khe tamsa, shelter of the Most High is the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tini nwng se nok dalan bisingo tongo hwnwi watwi kirijakya. Sono tongnai to. Ma sundrulai le. Hallelujah. Nwng se tini rang tongo mwkhwi tong khe phatsa khe painai mano. Abo bagwi nwng khom khom ta. Je phonani yago khoksa phano se kwrwi. Bo to 100 ya, koti koti ta wansuknai de. Wansukna diba, kabisa phainai bini thinking. Hallelujah. Hallelujah. Nini tini bemar kwrwi, aboni bagwi nwng je jaga phano ha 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 khe mwnwi phai mano. Bemar gwnangno swngwi naidi. Mwnwi bo bo acting mwnwi rohornai phano bising hai da mwnwi ma phaiya. Hallelujah. Norok mano ma mwnwi kha, thagwi di ajak khe waisa phano. Thangna musugo thangwi de, abo hai mwnwi ma ma mwnwi kha sadi. Abo tongthok sugwi mwnwi mani ya diba? Baksa baksa no nwng hai hello hinwi mwnwi phuru bini je dukho gwnang rokni mwnwi ma khe bahai mwnwi rohornai nwngbo buji phaio, a borok mungsa swk wngwi tongkha. Hai phano bo nono kha methibi rohorna bagwi Fake smile. Fake smile. Abo hai khe rwi rohor. Okay, oro tamsa kwplai kuksani saklomo tongnai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe chwng oro tamo buji mankha, boro tong abo matter khlaio, hai jebo na? Sono tongnai ni bini kirima juda, dalan bisingo tongnai ni bini kirima juda. Mane borok uansukma juda. Hallelujah. Hakhe nini swngcharni o temporary building no sonrok se amswk khe uansukma juda khlaio hwnkhe, nwng Kaitoro tei khoroksa swngcharo a borokni bai nini uansukma bwswk juda wngno. Hallelujah. Praise the Lord. Roshabari border no obo Tripura ni. Aro borok bai oktani achai jongni malai tini suk jora. Tei a nok bo jaga ang sai manya. Chwng je thangwi tongsi sinjak khalai mani ya phiya. By faith. Bagwi contact kha chwng nijebo sai manya. Kaitor tei kon abo hakhe no phano wngkha. Thang lai kha dynamically. Chwng Kaitorni kokno share khlai kha wngkha. Hallelujah. Hallelujah. Tangwi hwnkha khe lama kolokma tamo wngnai, abo chini kirima buya, uansukma buya. Chini tongthokma tamo khe ang kwplai kuksani saklomo tongo. Chwng kwplai kuksani saklomo tongo. Hallelujah. Khorok bwswk thang six, six of us, soi jora. Je gari chini thani tongo, abo soi jora bai journey khaijani gari ya. Hallelujah. Kanai rok simi ulo kanai rok hakhe berajak waisa. Khoroksa khoroksa ya hakhe waisa kari nalaio. Abo hakhe thanglaio chwng. Hallelujah. Hallelujah. Bolero gari je lama twi lai rikhe bo thangwi tongo, chwng khe lai thanglaio. Mane chini confidence level juda. Because kwplai kuksani saklomo chwng tongmani bagwi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwi no those who live in the shelter of the Most High. Nwng boro tong abo se. Nini tongthai boro abo se swngmung khe. Hallelujah. Praise the Lord. Jephru nwng a kwplai kuksani saklomo bini thani o nwng tongnai, cancer no nwng, mane abo hai khe nwng haksano phan gwnang, aswk khe phan gwnang wngjaknai, nwng cancer no ta khlainai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nini a je swngcharo je nwng poja wngjagwi tongmani, maybe bemar, kaisa cancer ni saka bemar, maybe financial, mane rango, maybe nok hugo, maybe jaga sompoti o, maybe swngcharni samung. Mane mungsa mungsa jagao nwng stuck wngwi tongkhana ba kwchaui tongkhana. Hallelujah. Hallelujah. Jora jora tanki ni twi kwlaiya hwnwi problem wngkha khe main problem tamo bo pipe jam wngwi tongo, hai de na? Hwnkhe tamo twi sok paiya. Maybe nini life o abo hai khe jam wngwi tongkha na, flow wngya wngwi tongkha, nini nangmani sok paiya wngwi tongkha. Praise the Lord. Praise the Lord. A dino chwng je jaga thangkha, chwng phaiyoni borok bo aro tongthaiya. Borok gorna sorok kwbang tongo, chwrairok porina bagwi. So current rok, akorok chini bagwi hinwi borok swnamlaijak hinwi chenglaikha, ba je swnamnairok swnamna rwngya. Tamo khlaikha, minus plus rok phwnangbai current post phailiya. Ang tago kok sai tong. Tongmung kwrwng mate a problem se sok paikha mu. Rwngya saimaya ni bagwi no a problem current kwrwi jaga, haikhe ba current to phai manliya. Hallelujah. Nini thani tongmung no phu khe subui rohornani phan tongo, abo hai bemar no hwnkhe nwng abono twi twi kirijak no ba. Kiriya. Hallelujah. Sari Kaitor kaham. Kaitor kaham. Aro thangkhe no, a je nogo thangma a nukhungni je buma, bwsajwkni testimony sasugo. Ani chwrai, mane bleeding, bwrwirokni je bleeding problem, prai abo hai 2 weeks rok aphuru wngjak, bwsa khoroknwini buma. Ani chwrai abo hai problem o nwng bai je aphuru Kaitorni kok share khailai je prayer khailai kha, a problem kwrwi kha. Bo waisa ba sao kha, haino ba kono repeatedly saphi kha. Phiya ba borok je problem wngjagwi tonglai mani je bleeding problem, abono tei borok kwbangma doctor so thangkha, tei kwbangma solution borok naituk laikha, bithi cha laikha, hai phano manya wngwi tongmani. Phiya ba abo amswk kwlai saka ongkhorwi thangkha, bo belai khatung khajak khe bo abono sasokha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlai. Paiphlai. Kwbangma jorao tamoni thang saida man. Bukhung kulmo tei kuphung swlabwi se manya. Hai kheno medicine sobo bachaijak abo hai borok bo tongo. To tong. Tongo. Mane kongrai wng swlabwi se manya, ayang bachai se tongwi kha bo. Kongrai rokla tablet. Okay. Eyang bokhorok tung swlabwi se manya advance, tangka se advance la khe wngya sini pai pai nang ma. Abo hai medicine expert borok rok no ba ma laikha. Mane chakri ni expert. Ayang tung swlabwi maya waisa khak khe se waisa waisa guluk. Tam problem khe swkang swkang no khalas. Phiya bo realize se khlaiya. Bini abo repeat and repeat sakhe wngwi tongo. 1 week por por ekdom same problem. Glwksa rwkha. Tei 1 week khe glwksa. Mane bo chokro o klaijak bo sai se manya. Bo khe solution tongo hwnwi tongwi tongo, yang le bo solution ya. Side effect o se bo sal khe lwngwi jak khe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Abo bagwi elembago tamo sa o jaga o je borok a kwplai kuksani saklomo hinwi sa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tali Kaitor kaham. Kaitor kaham. Tamo saboni pore hwnkha khe, will find rest in the shadow of the Almighty. Hallelujah. Praise the Lord. Norok lenglao hwnmani tamno buji? Lenglamung tamno buji? Bol philwi phaikha? Lengkha. Lengkha. A jorao nwng tam nangkuk sala? Bol philwi phaikha, lobo lengkha. Abo se nono yakung yak khaui satung kwbramo aswk rwi bai ma tongno. Lengla di hwnwi riri kha nono. Aro cold drinks bo tuni riri kha. Mai bo khuri rikha satung kwbramo no. Nwngno nwngno sala, sa sana sa rokno. Bujiya tong. Nwng lengjak pura kolom twi khiklai samung khlai lengjak. A jorao nini first nangkukmani tamo kaisa saklom jaga. Mada masa masa ya uli kok siko. A saklom jaga o thangwi ma asugwi kha hwnkhe. Hallelujah. Abo tei kaisa step thangnani bagwi tamo khlai? Uansukmani sep rwo. Tei bana? Hai samung khlai tongphuru haino samung khamsa ma baino relax wngya ble, lenglamung phaiya ble. Puila chwng tam nangra kaisa saklom jaga thangwi asugwi na nango. Hallelujah. Praise the Lord. Oro o kokno sawi tongo. Tini problem ni kok to chwng salaikha, bini khe obo hai problem, bini khe obo hai problem, bini khe obo hai problem. Do swngchar o problem nwng obo bai solve khaina thangkha, a problem no abo bai solve khaina thangkha. Hai phano kubului simi se tong ba permanent solution sok paiya. Yes or no? Yang bai yang kubul lai simi se tong laio, hai phano je permanent solution nangmani, je soi soi uttor nangmani, je nangwi tongmani abo sok paiya wngwi tongo. Sok paima hai wngo kwmai thangjago. Reason tamo hwnkhe, reason tamo hwnkhe chwng bo nogo tong, abo swrai swrai wngya ni bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Dalan nok tongma bai nwng khom khom tangjak di. Praise the Lord. Praise the Lord. Tangwi mano nini no borok wngna nangkha hinsa, teisa pori phidi verse 1. Kwplaisani saklomo tongnai, kuchuk kuksani thani tongwi tongnairok. Verse 1 porikha? Obo ek logi ya, naro na, pori di teisa, porikha ni next. Subraiyung nono hai hwnwi sanai, Hey. Ani tongthai tei ani nok kwrak. Okay, bwthar di. Khna di. Puila tamni sa, nwng boro tong, ek number. Nwng abo saimana nangnai. Bo jaga chwng tongna nangnai, saklomo. Hai khe ba, tamnai best example hwnkha khe, romni abo tokma. Ejoma na, tokma tam khlai, bini bwkrang yang phehelo, yang phehelo, o bisingo sabono da, bini bwsarokno dao. Hallelujah. So, nwng boro tong, bo jagao, nwng puila saimana nangnai, nwng soi soi da a Kaitorni kangkhung bisingo, a soi lenglama, a kwplaini a lenglama bisingo da, nwng abono puila swrai swrai wngna nangnai. Amen. Amen. Praise the Lord. Phaiphuru ang koijon kutugwi phaio, mane chini team ni bisingo ta. Specially koyano ma saka. Tamo kirijak nwng, kisa rang kama ma saka. Tamo kirijak nwng? Nwng saboni bagwi phai tini? Saboni bagwi nwng? Mane amo hai khe rang kama ma saka. Hallelujah. Thangphuru kaham khe thangkha. Okay, o mane kaham khe bolo joto kaham khe sogwi kha. Hapra jaga o torch manwi sabo tongkha. Bodol ni bisingo chini takhuk boya. Okay. Abo to paikha. Hwnkhe chwng phaiphuru tamo chalai kamo? Pun bubuk chakhwi, pun bubuk pa, mane heavy. Mudok, tei tamo kamo? Kowai phol, abo hai khe chakhwi, abo hai mui kaham kaham. Excitedly chwng jotono chalaikha. Happy video observe khai tongkha. Mane bagan bo hai kaham chakha sai le ya. Ang rang dawa khailiya. At least chakhwi ta chadi di sakamo. Saisung chalai tongkha khe. Jehetu long journey ba abo repeat phano wngphinai se. So ani as a human point of view khe ang bono tamo sakamo. Chakhwi ta chadi hinwi sana muchungmani. Abo jotono bodol khe sai tongmani ba. Kung saliya. Hwnkhe jiba ya kuro laikha paikha. Tamo gari kala sinai. Nogo phaina bagwi. Gari o sogoi dorop sigo. Wah! Wah, sino. Mane, kas kaya ko gari. Wah, si sogoi sogoi. Wah! Okholi okhoba to. Hai ko bina kirima ang tabo. Hai ko asal danger ka. Thangphuru tebo danger. Abo boro guri tongkha khe. Kok no bujikha. Bini chaya ya bo. Tei bini chaya bo. Bini chaya ya tei bini chaya. Abo bono simi samani tabuk tomo personal tonglai khe chwng joto ni weak point sai mannai. Hallelujah. Reason tamo sai ba. Kwma jorao, o, kwbangma borokni horo problem wngo. Swtwina muchung khe ongkhorwi swtwina selerjago. Bini yakung yakma yaba haya bo, yakung ching tongo. Tamo basing tongwi mano. Hai phano a dino yakung helo, bini yakung hinwi thang paio. A jorao, a hai jorao. Abo bai tamo effect wng? Ang tabuk muitu mano ani dol khoroksa bwrwino college o porilai. Bini problem se swtwi muchungo tei swtwi glak. Bini kidneys khe effect kha, omo se bohok torwi tongo. Okay, ulo infection a tongmani bagwi doctor sa ako nai. Ulo tamo kha sa rok sai tamo hamkha kaham. Hallelujah. Oro ang tang o kokno mention khlai. Naidi, yakung tangwi rwba. Nangma jora himnani bagwi hai doba na. Hallelujah. So, nini life o Kaitor daily tamo rwi tong. Chwng online twi bo, Bible study khailaio, live twi bo, fellowship o bo, hai khe bo tamo khwnalai chwng. Daily Kaitor kok khwnalaio. O kok khwnamang khwnamang tamo phai, poito, bisas. Tamo nongkhani kwrwi abo haya, tongo. Main hinkhe nangma jorao use khlaiya. Praise the Lord. Jotoni nogono barenda phano le at kaisa phano jaga tongo. Hai phano moso phangsa phano kainani a bwkha phaiya a jagao. Nwng tongmani moso phangsa phano kaikha. Hai khe ba tomato phangsa phano kaikha. Hai khe ba lubia phano phangsa kaikha. At least mui phaisa la masa glak nwng. Ang tam sai tong buji tong. Nwng use khlaima te aroni nwng benefit man kha bwla a ha kara salo phano. Jisu bini sagrirokno tam khlaikha, 12 jona no Chao. Ri rohorkha. Porila Mark chapter 3 verse 16 wngkha. Hallelujah. Mari to. Pori sini ke. Mark chapter 3 verse 16. Yes. Omorokno wngkha bo chongmani a khorok chiknwirok. Simon, Jisu bono Pitor hwnwi mung pharkha. Okay, 14 pori di. Verse 14. Hakhe bo borok chiknwirokno chonghor hwnwi chongkha. Bo borokno hai hwnwi sakha, "Ang bai tongna hwnwi ang norokno chongkha. Ang norokno pirna bagwi rohormano. Phiya norok mwtai hamyarokno rwkhlainani phan manmano." Okay, cholo, cholo. O no kotha ni pori do, ta pori lage jora kolok nangnai. Tang suro limited time o tongmani ba. Jisu bini sagrirokno with full of authority ri rohorkha thani. Norok thani jabo authority tongo, norok mwtai hamyano kutuli hinkhe kutulnai. Okay, hamdi hinkhe hamnai. Mane norok pura phan gwnang tabuk use khai thani hwnwi yakarwi rohorkha. Phiya ba result tamo, jephuru kiphilwi phaio, borok kok khwnarwi manliya, abo hai khe report tuphai borok phailaikha. Hallelujah. Buji tong kok, nang khwnadi. Kwbangma jorao phaidi nini hamya tong, bemar tong, phaidi surijakna phaidi khe chwng jotono excited wnglaio. Mane waisa bai twlangwi thangnani abo hai ta. Actually tamo hwnkha khe nwng tongmano permanent nini yakho nai mankha hwnkhe aro tei uanajaknai bo kwrwi, kirijaknai bo kwrwi, nini control o se bebak no wngnai. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Tadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Blessings be thangkhe. Nini department. Hallelujah. Hallelujah. Kon pamai na di. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nini khairokma. Khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Nwng tini suk jora je khnamani enough nini thani o faith tongo, poito tongo. Main khe nwng use khaina rwngya wngwi tongkha. Hallelujah. Nini kokthai thaisa bai no, okay, Soitan bagrum bagrumwi chirik chirigwi 100 mile ya, bo 100 ta desh par wngwi ma thangnai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Main khe nwng abo hai khe bono tabuk das damo rwya kho. Nwng mang sikrijagwi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng ta uansukdi nini lifestyle, swngcharni lifestyle hai, abo hai hwnwi ya ta uansukdi nwng. Nini lifestyle wngkha kingdom lifestyle. Hallelujah. Hallelujah. Kingdom lifestyle bahai bujina bwle norok. Raja rokni lifestyle bahai. Order bai cholio. Hallelujah. Songdi. Tubudi. Khlaidi. Tam khlai raja rok? Order bai cholio. Kingdom lifestyle. Hallelujah. Nwng Bible swijak nukba. Kaitor budal khosakha. Kaitor damra khosakha. Aboni pore ha nakha, sal takha. Abo hai rokni kwrwi ble. Kaitor tam khlai? Sal hai khe pohor wngdi. Ero bwla buphang waphang wngdi. Nukha ble, chini Kaitorni lifestyle bahai kingdom style. Just order simi se khlaio. Aswk bai tamwi thang, samung chai thango. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng khe bo dunia o tongna muchungjak nai, mwktwi khiklai request dunia o. Request bisi khala ble, hamni hai, mane abo hai, tola level o man tola muchungjak laio. Mane bwswk powerful khe Kaitor nono choose khlaikha, tei nini nogo bo the most high hwnwi sao. A kwplai kuksani saklom bisingo, a kwplai kuksani kangkhung bisingo nini nok. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng tongo kwplai kuksani nogo, nwng tongo a phan gwnang kukni nogo, tei nini sinimung tamo a phan gwnang kukni bwsa. Abo se nwng khe tamo always jemon a raj dorbaro, a kingdom o, rajarokni a raj poribaro kwbangma tamo tongba seleng hisabe samung khainai tongle a jaga mang thangna nailaio. Okay, always kwlwi brawi, bahai khe kokma saba raja bwskang phaikhe. Haino ble, kwlwi se ma tongo, kwrwi kwrwi ni totar pansu khibsiri rok hwnwi order da ri rijak no. Haino ble a jaga o rajtontro o to, raja je dagi rwmani dagi rwmani rasudi khe, jorma rasuda khna ble totra. Kok rwkha tamo? Bwsajwk kok rwjak. Tamo nang sadi, nwng aswk naithok khe mwsakha. Abo giri giri giri, ama ang tam sanai. Sohorni totra sandi. Kok rwjak, je sama bo rwnai. Babo Johonni totra rwdi. Bo jehetu rwjak ba tamo nang sadi. Bwsajwk Johonni totra sankha, totra raima khibkha. Kingdom o a raj poribar tamo khe kok, kok no main. A kok abo tei norwi manya. Okay, tabuk nini life o bo haino. Hallelujah. Ereng jaga o ya nwng, belai special jaga o, nini khuksa ongkhormani a kokthai bai, soitan kwlwi braui kharwi, nini gana tei phainani bini phan kwrwi. Haiphano nwng hwnkha khe nini phanno realize khai bo tak phano. Nwng tak phano saksano just mane hai normal abo hai borok wngjago. Nwng supernatural se. Amen. Hallelujah. Nwng belai dynamic se. Amen. You are excellent. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So aboni bagwi tamo sa, will find rest in the shadow of the Almighty. Okay. Tabuk ang buphang tolao aswk mani bai aswk khe lengla mano hwnkhe, a Kaitor hakhe dagari bo manya, sotonwi bo manya, a kangkhungno tanswi rwi manani keboni phan se kwrwi, a kangkhung tolao, a nukhung bisingo ang tabuk bwswk jora tongthokno. Ani rest bobo hai wngno. Ani lenglamung bobo hai wngnai tabuk, nwng saimani nini lenglamung bahai wngnai, nwng buphang tolao lenglama bai se aswk khe khapang srango hwnkhe, nwng tabuk je jagao tongo, tei nwng je Kaitor bai kwrwngkha, a Kaitor phan gwnang Kaitor bono loriwi mannai, hai khe ba, tamnai mungsa swk thaio meseni mannai kebo phan kwrwi. Sadi Kaitor kaham. Hallelujah. Hallelujah. He alone is my refuge and my place of safety. He is my God and I trust him. Porila khoroksa? Tamni hwnba bo nono khwio khiklainairok. Verse 2. Subraiyung nono hai hwnwi sanai, Ani tongthai tei ani nok kwrak, ani Kaitorni thani ang bwkha bwtharjak. Okay, teisa poridi. Subraiyung nono hai hwnwi sanai, Ani tongthai tei ani nok kwrak, ani Kaitorni thani ang bwkha bwtharjak. Hallelujah. Nini katimung sabo? Nini katimung sabo? Kaitor. Nini a safety jaga bo jaga bo? Kaitor. Kaitor. Hallelujah. Hallelujah. Tamo nini a Kaitor sabo? A malik bono na ble. Amen. Amen. Tei aboni yagulo tamo? Nwng bono tabuk poito khwlai khlai sa. Hallelujah. Nwng bono poito khwlai khlai sa. Nwng Kaitor impossible tangjak di. Bebak no possible. Nwng se chengtagiri khai tongo. Oi dongno bo, ma de mana bo, sodo sok paino ba, chengta khainai khe nwng se. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi ang a chengta khainai bodol ya. Ang a chengta khainai bodol ya. Hallelujah. Hallelujah. He will rescue you from every trap. Kaitor tamo kok rwi tong, bebak problem, bebak jwngjal, bebak hamya, man tam tamo problem, tam tamo hamya tong, bebak ni nono tam khlaina muchungjak? Tam tam khlaina muchungjak? Nono kati rwui, safe khe, protection rwui, naikolwi tongna muchungjak. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma, hamjakma, hamjakma, paiphlaiya. And protect you from deadly disease. Bemar kwbangma tongo, abo hai bemar, bwtharnaijak bemar. Abo hai virus tongo, bwtharnaijak virus. Abo hai problem tongo, thwinani simi se a jagao. Kaitor nono aroni protect rwi tongna muchungjago. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma, hamjakma, hamjakma, paiphlaiya. O bwkha tam khlai saiman daily no. Mane uansukma ta. Kwbangma borok obo hai wngwi thango. O chamung mane specially tabuk chamung kwbangma borok no, tamni sanai kiri kiri chalai. Yes or no? Sa ni khe pa kam sti kha bo. Bini problem jang. Okay. Pa tamo bo hai bo mane ang kwbangma no nugo borok Kwbang kuk chamung se chaliya. Muihan problem, kwtwi problem, okay? Abo hai khe tai tamo allergy problem kho, omo hai kwbal chai manya, omo hai kwkha chai manya. Mane borok tei tam tam doni, tamo borok ma khe sao, ami acid bari hwnwi sao. Ang acid tamo hwnwi swngjak bujiya bo phiya. Phiya bo proudly sao bo. Acid. Ma, amo jora jora hojom ya khe ma kok rok. Hallelujah. Tei bisi kiri sinai, chamung chakhe bo kirijago, saichung tongkhe bo kirijago, haino tongkhe bo kirijago, ha? Chakri khlai khe bo kirijago, khlaiya khe bo kirijago, dalan nok khe bo kirijago, tam tamo son nok khe bo kirijago. Tongmole tamang sudi son nok rok dalan naisingwi belai naithokjagwi simi tongmole, a dalan no tongnai rok bo hai borok tei kaisa kirima tongo. Hai da naila, abo bebak join wnglaijak, jemon o tam bo prani bo sao hwnwi kaisa kwrwi diba? Sibuk hwnkhe food yongla no sao, hai da? Food circle. Food circle da bro. Okay. Yongla life circle da, okay. Life circle. Sao puila chibuk da. System. Toli puila. Toli ni pore chibuk. Chibuk. Chibuk ni pore yongla, yongla ni pore yongsa kuksa. Abo hai khe na? Joto joto ni kiri laijak. Same borok rok abo hai kheno haino yang bai yang bai sikiri laijak, yang bai yang bai kiri laijak. Aswk problem jora o no haino tam sawi tong, ang nono. Okay, ang pori tong khna di. Okay, bo nono tam khlaina muchungjak, bebak pori na bono verse 3, khoroksa pori di. Tamni hinba bo nono thwiyo khiklainairokni tei hamya bemukni yakni mwthangnai. Okay. Phanmani hai wngna. Deadly disease hinsa. Teisa khorang botor bo pori di, teisa phan sok bai jak. Tamni hinba. Kisa phan sui pori di ta. Busiri pori nai ja, busi khorang. Tamni hinba bo nono thwiyo khiklainairokni tei hamya bemukni yakni mwthangnai. Aswk tei to tong. Kaisa siring ni pori mani ja. Tamni hwnba bo nono thwiyo khiklainairokni tei hamya bemukni yakni mwthangnai. Ayang buma bodol kwrwi kha, khoroksa bo porinai rok. Norok silai tu phaina ble, choba o. Hallelujah. Judo hwnwi gusuna khnawi thangmano thango judo silai nai tu bai bai no. Hallelujah. Hallelujah. Kwrwi kha, khoroksa bono. Pori di. Psalm number 91, verse 3. Tamni hwnba bo nono khiro khiklainai rokni. Khwiyo. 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 Teisa pori di, chalo. Tamni hwnba. Tamni hwnba bo nono thwiyo khiklainairokni tei hamya bemukni yakni mwthangnai. Amen. Amen. Swrai swrai da. Nwng ba abono kirijagwi tongna ble, ano khoroksa swk khwiyo khwrwi khiklai no. Nwng ba abono kirijagwi tongna ble, bemar rok wngwi da thwi thang twrwng no. Buji tongkha tabuk. Swrai swrai da. Tabuk tam kok rwjak. Aroni bo katirina muchungjak bo nono. Tei bo aro abono katirwi mano. Tei abo hai kheno nwng je bemuk bemar wngwi tongmani, a bemarni bo bo nono mwthangwi mano. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang bagwino jephru problem no twi borok rok uansugo, taidi tam do, taborokni borok khoroksani bemar tamo, bo yakung yak bai phano wngkha. Bini intention a yakung yak maya hamnani bang. Obviously, problem se abo swngkhe ba. Hallelujah. Phiya ba, chwng jephru problem no nasikya oi, problem no solve khlainai Kaitor ni phasing nasiknai, aphuru samung bodol kuk khe tongo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nwng oro bohok sawi no phaio. Haibar ni naisingma khe tongma bohok phaisingo mang. A bohok sawi tongmano hamrwnai Kaitor phaisingo naisingwi manya. Kok da buji kha. Aro se problem. Hallelujah. Nini rang kwrwi no nwng kosto manwi tongkha, bui hai paisa wngya, musuk mani paisa manya. ba khlaina muchungmani khlaimaya wngwi tongkha. Hai phano nwng a rangni a problem o mang nwng naisingwi tongo. Abono je solve khlaiwi samung charwi rwi mannai, a Kaitorni phaising nwng naisingya. Hallelujah. Praise the Lord. Peter kok bono sao. Kok bono saphano thaisa kok soi sai khibkha bo. Bui jotono but, but hwnwi tongphuru, bo but hwnliya, Subrai hwnkha. Hallelujah. Hallelujah. Peter kok bono samano sao, bui but hwnwi kirijagwi tongphuru, kwlwi braui thwinai kha hwnwi tongphuru, bo thaisa kokno soi sakha tamo, Subrai. Nwngno hinkhe ringna sa dona gena. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aphuru tamo phai tong watwi. Tagwi yoknai Subrai o watwi ni hinwi saka bo. Saya. Aphuru tamo phai tong nobar. Twi yaphal. A twi yaphal bahai khe thangnai abo bo singya. A nobar bahai khe thangnai abo bo singya. A watwi bahai khe thangnai abo bo singya. Thwinai kha hwnwi a kok bo bini thani ongkhorya. Tamo kok ongkhorkha Subrai. Nwng hwnkha ano ringdi. Joto borokni same problem. A same problem no bini bagwi abo problem liya. Bini problem tamo Jisu no Jisu ya. Tomoni Jisu khe bari ringnai. Ro ringjak kha. Se saka yapri. Wah, tongthokjak barok suka. Borok muni si kebo twiyo himya bo himkha ble. Excited ya. Maybe swnabo kaham bo nukliya na. Normally, abo hai wngkha tong hai ma tongo. Yes, Jisu, nwng ani Subrai. He, nwng no abo. Excited wngkha bo jorao. Hallelujah. Same chwng bahai no. Sunday o phai phano khe juda le wngno. O Kaitor. Kaitor na. Rwlai rwlai man kheno. Thik tongo. Abo se nokni ongkhorwi thang kheno room ni ongkhorwi thang abo kwswk kwrwi. A je excitement a Kaitor phaising naisingwi je lobmani abo kwrwi thang paio. ATM card se naisigrao, kusung aswk bai. Bank account chinta khlaio. Haina, mane, o room ni ongkhorwi thang khe no tei Kaitor phaisingo focus wngya. Usukya, bwsa tukurunani, mo hakhe painani, mo oko. Mane, abo yang phaisingo mane bini focus wngwi thang paio. O prayer hai khe ba service ni yagulo hwnkhe no naisikma Kaitor kwrwi thang paio. Hallelujah. Hallelujah. Lifestyle belai bejal wngwi tongo. Sunday Christian, fellowship Christian. Yang le kwbang kuk time bo jagao a uanama a juda kuk khe naisikma jagao mangsi. One week no count khlai di nwng. Sapta kaisa o koi ghonta nini Kaitorni bagwi nwng jora rw? Koi ghonta nwng nini Kaitorni phaisingo naisik? Ek sapta o, hati barsa o, wai bwswk a Kaitorni phaisingo nini naisikma? Koi ghonta a Kaitorni phaisingo naisikma? Praise the Lord. Kam kha count khainai di. Tini 1ta ni simi bwswk kha? Tabuk 3:30 jora rok thangani. Okay. Aboni pore nwng biyang phaising naisik check khlai nai di. Khwna nwng biyang phaising naisik check khlai nai di. Mongolbar o, Budbar o, Sukrabar o, haino hai tini Sunday phai count khai sabai di. Koi ghonta nwng Kaitor phaising naisik kha, tei koi ghonta nwng swngchar phaising naisik uanajak kha. Peter haino kok suluk sala khe phano soi kokno sakhe, bui uanajagwi tongphuru bo uanamano uanajakliya, Subrai! Hwnwi excited khe, a excited khe bo thangmano thangkha. Uma, swrapsa se naisiku, tei kisa phano naisik tongmani ta, song yamno direct kwbangma jora. Tei kisa phano himkha khe bo direct Jisu tongma jaga thangwi song yamo. Kwbang lai khamo, hak wngkhamo. Hai dona, ordek siko, ordek se kisa ko, naisigwi thangmala thangkha, himala himkha. Swrapsani yagulo kheno bini focus naisikma kwrwi thang paikha. O bui je problem wngjagwi tongya, doba nobar, bobo abono abono naisigo ba. O twi yaphalo twi je thwinai kha hwnwi sirikhogwi tongnairok, bobo abono abono twi haino thwinai kha hwnwi sirikhogo ba. Ayang phaisingo, ayang phaisingo naisigo ba. Tamo wngkha, logi logi no. Hallelujah. Praise the Lord. Kok no bujikha. Tamo jagao naisigwi tongphuru twio bachai tongkha, himwi tongkha. Naisikliya, kwlwgwi thangkha. Kaitorni a saklomo, a kangkhung bisingo bemarni odhikar kwrwi nini no phaiwi phan phunuk phainani. Amen. Swngcharni kaisa problem phano odhikar kwrwi nini nukhungo, nini langmao, nini chwraini thanio, nini nukhungni borokni thanio problem to phainani. Phiyaba nwng norok. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma, hamjakma, hamjakma, paiphlaiya. Paiphlaiya. Verse 4 porinai da khoroksa. Khorang kotor khe poridi. Bo nono bini bwkrang bai kobolwi tonai. Bini kangkhungni sakolomo nwng tongthai manai. Bini kok narwkmani abo nini phui bai sakno katinai wnganw. Teibo khorang kotor khe poridi, khunju teibo sikhakdi. Again, khorang kaham khe. Bo nono bini bwkrang bai kobolwi tonai. Bini kangkhungni sakolomo nwng tongthai manai. Bini kok narwkmani abo nini phui bai sakno katinai wnganw. Khe khnakha, teisa pori phidi. Bo nono bini bwkrang bai kobolwi tonai. O, bwtang di. Bini bwkrang bai tam khe tonnai? Kobolwi tonai. Tonya da hinwi saba? Nwng se tongna da muchung. Bo to tonnai hinwi sakhe, nwng se aro tongna da muchung. Hallelujah. Buma to hakhe jephuru bwkrang khulugo tokma, saboni bagwi khulu? Joto bwsani bagwi khulugo. Aro pajora bwsani bagwi se khulugo, tei bad baki bagwi kholobwi rw abo haya. Jotoni bagwi khulugo. Ang sa bwsa masa, aro habla nukjakya, a watwi sai se khulwi tongwi muchungjago. Holong kwlai tongma jora, mane kothor ta. Thop kore kwlai khe tamo nai? Hai wngla diba? Same tini kwma borok obo haino. Kaitor khe hakhe kangkhung pheljak. Hapai sidi ko, jotoni bagwi allow. Abo se nwng khe, kaisa saijak thangwi, borok no holong tokjagwi phaiya no, aro bo phaijagwi phaiya no, aro usta kwi phaiya no. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Kaitor to ready, nono aro safe tei belai hamsajak khe tongnani bagwi. Next tamni sa? Bini kangkhungni sakolomo nwng tongthai manai. Ne, next. Bini kok narwkmani abo nini phui bai sakno katinai wnganw. Khwnadi. Tini swkjora Kaitor kok loriya khu. Sadari Kaitor kok loriya. Ani Kaitor kok loriya. Bo je sawa bahai nongo. Bo je sawa bahai nongo. Adamno tam saka, saka thwinai. Ma wng kha. Wng kha na ble? Hallelujah. Noano tam saka, 40 din 40 rat watwi phainai. Wng kha. Wng kha na ble? Abrahamno tam saka, lekha maya ja, haiching sano lekha maya, athukiri no lekha maya, abo hai nini bosong swnamnai. Wng kha. Yalo khorasani bihik banji se, hai phano Kaitor khlai kha na ble? Praise the Lord. Isaiah adhyay ni bisingtwi tamo sa, yang Jisu asa asa yakho, a borok asai phainai, nini dukhu no rujukha hinwi sao, yang asa asa yakho, rujukha hinwi sao. Nini dukhu no rujukha, nini dukhu no horkha, bini bahan swkak hamkha, Jisu asa yakho. Chwng Isaiah 53 pori laio na, ani asai kha ba Jisu. Advance bebak no declare khlaijak kha, Kaitor je kok rwmani abo hai wngkha. Jisu thwinai hinwi sabo sajak kha? Thwikha. Thangwi bachanai hinwi sa sajak kha? Thangwi bachakha. Tini se chwng Kaitor kok da norkha ba? Gainai kok tamo ri kwlang ba ang phaiphinai. Obo kubui ble. Aswk kok narwkmani kaisa phano norjak ya hwnkhe tabuk je bo phaiphinai hinma khe tangwi norjaknai ba? Tabuk oro kok sawi tongo tamo bini kangkhung tolao. Bini saklomo nini bagwi tongthai. Bini kok narwkmani abo nini bagwi phui hinwi sao. Phui bai tamni sa? Katijaknai. Bor bini abono. Bini kok narwkmani abo nini phui bai sakno katirwnai wngkha. Norok phui de sini. Sasa phui sini. Rajarok, rajarok abo khlaima nukha. Juddo lai phuru. Bahai abo. Kaisa kiting giri da, biyang thuba bo debra sung da. Debra. Okay. Tamo na bolo? Abo tongkhe bui tir kok phano kati narwk mano. Heda? Hakhe bui Seng bai tana nai phano teng, teng, teng khe tana nai ble. Kokno bujikha? Nwng tomungno o kokrokno biswas khlaio hwnkhe obono nini bagwi katimung. Amen. Amen. Hallelujah. Main khe nwng biswas kha de khlai, poito kha de khlai abo se. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Verse 5 poridi. Horni kirima singsao nwng kiri glak. Horni kirima singsao nwng kiri glak. Hwnkhe horo kirijaknai tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor tangwi hor rw sala. Kiri di hwnwi da hor rw. Lengla di hwnwi se rw le. Hai da haya. Hallelujah. Lengla di hwnwi rwjakmano se borok kirinai lenglanai tonglaio. Sabsa horo kirijak. To. Okay, khoroksa tongo. Tei tini simi kirimung kwrwi kha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Horni 12ta alarm rwdi. Horni 12ta alarm rwdi. Nokhla sokor di sudu. Jisu sari Subrai. Jisu sari Subrai hwnwi. Hallelujah. A kirinai sari kutul di hwnwi. Odhikar kwrwi, nini thani bo phan phano phainai. A horno le tangwi kirijagwi tongo. Hallelujah. Next ang sa. Salni kobonjak chaklarokno bo kiri glak. Horni o salni kobonjak. Dibor khiring khiring tei ma horya nokni. Chwrai phuru. Tamni sa, o bai thepung tola di thang kang khe. Musula karan to toboni. Tongaro, abo suspense abo tam tong saya abo. Tongo. Koro kurui kun mote, ibro agi thulai, tau tau thulai di ibro. Oke, abo babu khe bagwi thu, thu phano bini yaphang lori tong. Bo bo prai thuta. Khe mokol phiyogwi de, juru mung thuri tong jak bla. Agi yakung bo prai tongo. Mo thuya bo ma poriya. Bo jora abo oro khe saiman pai khe abo thujago. Lori phano abo thujago, oro buji pai khe. Khe abo je bo saimano ophana se kha nokni. Ai te ta thani mane ai ni thango. Phiya ba sikiri tonjakmani tamo thang khe tongo mungsa swk aro. Thangwi bo phaio, nogo kiphil kangkhe sida high temperature, abo hai khe bokhok tong kaui lumnani chengo, hai khe chai maya nungwi maya nani chengo. Nwng se sajak tongo aro, hamya wngo, kirima singsa khe ba, sogwi kang khe ba nangsinai hwnla bo. Oro tamni sa a diborni a chakla, hai khe ba a virus, hai khe a problem, a mwtai hamya, a swkal mwtai, a virus, hai khe tei tamo kwbangma phola hamya, abo nwng kirina nangya. Hallelujah. Hallelujah. Omono negative no ta na phiyokdi, baksa baksa ai na kuno ya bolo na sato kwbangma, ai di di ta di. Biyang dosa biyang wan. Hallelujah. Tang mane kwbangma jora o hai kok sai maliya tabuk. Ang kaisa post rwmani tongo khe cross baljak, sakni cross to baldi. Okay? Obo hai khe, to, a borok tamo khe buji kha, hwnkhe buphangni cross bal khe nungwi thangkhe borok rok mwthang jak khe no, hwnkhe bo buji kha khe bo, ulta khe se buji pai kha. Tini khoroksa comments khai rw, yak tisai suri mani bai lakh ni no. Bui bakhe suri tong, suri tong, ni tam net net ba. Bo aba khe comfort, aba khe bo Kaitor praise khai tongo. Khlai jam ti bono. Mane negative buji lai khe borok expert. Norok ba khe sa buji di. Horo kunu ya mane na hor dibor berai hini samani ya bo. Nwng saimani abo kunu phano ya. Nwng saimani dibor khiring khiring abo kunu phano ya. Aboni slai kwplai tongo, abo wngkha Kaitor se. Amen. Amen. Hallelujah. Next, tamo sijak to. Eba mwnago himbrungnai bemuk hamya, eba dibor jorani sokornaino bo kiri glak. Teisa pori di. Eba mwnago himbrungnai bemuk hamya, eba dibor jorani sokornaino bo kiri glak. Tor kiri. Kare ang kiriya. Ang kiriya. Nini gana borok sere ang kiriya. Ang kiriya. Bini mokolo naising sari. Ang kiriya. Ang tong lai kha ta sari, oboskar. Oboskar. अच्छा, मिला के बात करो। Sibai ro bakai kare ke phayo. Sabai ro kaso sai ko. Bakai ri phayo. Mokol mokol naisingwi sadi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwbangma jorao a borok phan kwrwi phano, a borokni mokol tongo belai kwchwng kwchwng khe a jaga kiri phai bo. Da nai ora abo tei kiri khe, kiri janai se abo borok. Hai da. Hai ba bini mokol bahai. Kwchwng kwchwng. Nai khe aboni kiri janai se. So saima nini mokol a eye to eye contact tongmani abo norok phan rwo. Hallelujah. Borokno face khainani sidi. Nini mwnwimung bai khe bono lamsok di. Nwng a hai khe light le bwrwi ba samdugwi tongmani kaham khe phunuk da dak dak khe bono i ko ang tongthokjak. Hambai Kaitor no, Kaitor lobjak. Sibai di, nala yagra jabra nala ya. Bakhe mwnwi nadi. Hamari khlai di bono, kokthai kaham bai. Praise the Lord. Hallelujah. No, tini se dok bwkhang kaham khe. Kwbang borok sai rimani bini bwkhango kaisa tobai koksa tong, abo to baksa sai manya o observation hamya. Even lama himwi phaikhe borok kok sabuya mo tei maro observation kwrwi bini. Kwma jora tong le sinijak bo, "Hey, hey!" Ni chirikok bo kaya sailang thangjak hai. Tongla hai borok bo na. Nwng borok tai a borok a kwrwi kha bo. Nwng khe yang siniwi tongkha, gana ono. A bagwi kaham khe hindi naisitogwi. Nwng tongo nini real life o se aswk khe sailam tongwi tongo hwnkha khe, a spiritual life o soitan no hai kabul phaisai le, tamo mane nwng alert se wngya. Hallelujah. Duita kok phwrwng na, koinene wngna khe sabo hai wngdi? Sabo hai? Siyan kwrwng khe? Kok pore borok norok. Koinene bahai? Pharuk hai. Siyan khe? Chibuk hai. Pharuk bwswk koinene na? Khwnogo tong lana pharuk. Nokha khe khabang swrang phai la koinene nugwi. Chibuk le? Siya. Nwng se saibe bo saiba tongnai khe kaka no nugwi bo. Bisna no khara. Ko tini ko, obo khe khel se gre yang kam bo ba ba. Bo se kha so khe thangjago. Chibuk siyan tongo. So siyan gwnang khe bohai wngwi so. Alert tongdi, ukulok bwskang tamo ba. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Pai phlaiya. Pai phlaiya. So phaiphuru, bo ero tamo sa, direct ma saka, tamo kirijak tong. Nwng sabo saijama? Bo teisa phan ma nai ma. Jora jora o kuhugwi maro. Kutubu bolte abo joli kutumani ya correction. Hallelujah. Kwbang borok tamo thangba sajak ya hwnkha khe abono teibo bo loi loi khlai khibo abono. Nwng sai rwna sa. Jephru mistake khlai phuru sai rwjak abo tei pok ya. Muitu narwknai hwnkhe ba kaham way tei muitu narwgwi bo improve khaio. Baksa baksa khe tangwi muitu narak, bo abono nwng nana ma khe lachima singsa rwnai. Abo hai khe se muitu narago. Bo tamo improve tongsa. Bo muitu narago tangwi lachima singsa khlai, abo hai khe se bo muitu narago. Baksa baksa khe abono, mo ano phwrwngwi se tongo. Ang oroni swlaijakna nangnai. Abo hai khe bo abono accept khlai. Praise the Lord. Praise the Lord. Next verse. Nini phaising sasai kwlai mano. Tei nini yagra phaising chisai kwlai anw. Yes. Tamo khe aborok nini gana-o phai glak. Hallelujah. Obono, oboni bagwi ready wngdi norok. Hallelujah. Hallelujah. Oboni bagwi norok ready wngdi. Because teibo raftar khe, teibo speed khe problem phai tongo. Coronavirus just trailer ri klangkha. Tamo ri klang? Film choliya kho, a cinema choliya kho. Just kaisa intro se abo, tai tamo sanai kaisa trailer, hai khe teaser da nai. Kono bujikha. Abo just a mask thubrwi norok kisa samtwla khai kla kasano. Abo hisabe tei direct phai nini mokol bwskango nwng pwrap khe kwlai mano tai. Thwi thani bo pwrap sa kwlai, abo hai virus phainai. Nini bwskango abo hai phainai, tongnani motom se tongla, tanis tonglai kha, totra kosoknwi. Abo hai sal phai tongo, wasingwi chalani borok, naisingwi malai glak. Ready wngdi. Hallelujah. Hallelujah. Phiya ba tamo sa o jaga o, abo hai problem debra phasingo 1000 phano wngsidwng, yagra phasingo 10,000 phano wngsidwng, hai phano nini gana o phai glak. Amen. Mane nini gana bolte nini thani o. Haini sidara tamo se. Nini phaising. These evils will not touch. Okay. Nini gana. English te first sao. This evil will not touch you. Nono ani manglak. Amen. Hallelujah. Virus nini mokol bwskango prapsa khai khlai thwi thang baio. Hai phano nini rok khe abo effect wngya. Hallelujah. Praise the Lord. Nono bwthang ani bung hai khe ri nang thango. Nini bangsi pas periya. Hallelujah. Hallelujah. Abo pastor, bwkha bwkha bwkha. Bwthana bagwi ani stage tola bung ri klango. A phonasa bung si peri manya ni sa. Nwng every step o soitano lachima singsa simi se khlainai nang. Soitan khe yang bwtharnai virus tu phaio, nwng khe mwnwi mwnwi par khlai rohoro. Ready ni. Hallelujah. Hallelujah. Norok aswk din Kaitor kok khwnama o, bobo hai ma tong tini suk jora. Diseaseless, abo hai ma tong ya da? Yes. Mane bemar kwrwi. Buino khak, thuk, khek, khak, nugo, nini khe kwrwi, abo hai ya da? Yes. Baksa mudri thangya. Mudri rok khoroksa malaiya. Tinta tablet sakha, abo mudri thalai so. Example hisab ang bono o Blessing Bishnu no gana tuni rina muchungo. Bisna. Ang box bono hao, hao, hao ni bono rokoni simi ridi. Ang se thokra bono bote thokra. Ang bahai thutiri ma complain kare, ang ma rokon na. So nwng mwkhwrwi kaham manwi tong sadi. Thik o, nwng thik jaga tong. Tinta chakha bo mwkhwrwi bori bo. Phai sapaio mwkhwrwi si thangya hai phano hwnwi no. Abo mokol subui rwma tei mwkhwrwi thangya bo. Tamra soitan mokol habwi bo sapaio, abo aga se rwpaio. Nini thani phai bo sapai maya soitan. Reason tamo khe nwng protection bisingo. Hallelujah. Hallelujah. Direct samno norok touch suru se khlai maya hinwi sao. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwbangma borok chwng journey o phano nugo na, sa bai accident wng, koi bwswk se ambulance lai, ose tini phai phuru. Okay, Sunday hinwi buile relax, government holiday hai na. U aro nukmani TRTC ni opposite o. Line bangmani line joto file tilaijak, o CT scan tamo ako report tilai line bachalaijak. Hospital thangwi naidi. Tabuk bed khali manya. Reason tamo khe, o sunstroke bo tamo ako bo borok pura message jagwi tongo soitan bai. Nwng thana da nangkha. Problem bini sema nini se sok paikha. So nwng bwswk jora safe and secure nwng saiman. Amo swk jora se nwng saiman kha khe ba, nwng teibo kwplai thana muchungya diba? Nwng teibo accident thana muchungya diba? Hallelujah. Praise the Lord. Nang nungya jaga khe risk nao. Sakani nang nungya jaga o risk nao. Nangma jaga khe tamo bag ya rikharo. Bazaro khoroksa bura phai phai akhino regular no. Tamo yong nwng nogo kha bwthakya da? Yong thwi si thanai bazar phai khe nini no. No thik ase, hwnkhe bobo phai de. Tamsa yong tini 3 lakh kha de. Mane kisisa amount kwmani nangkha, super excited wngjak bo. Tei dino hai hai phai sapaio, yong a dino nangmani bo paikha. Hai hai nokni kisa susa tongmani bo paithangkha. Mane aswk khe risk nakha bo, tini bo nangnai. So nokni bo to paikha, nangmani bo rwkha, bebak bo paikha. Kwrwikha, zero. Ang tam busiri na makha. Borok nang nungya jaga a jua, tongmung sitra, Chamung sitrano hwnkhe limit sara khe cross khailaio. Kaitoro hwnkhe limit sara khe excited wngwi manya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kisisa sa nokha na sari rebla rida keng tamung saiya ma. Kaitoro lob sidi mwsadi kake. Ulo khe omo sulungwi thangbai kok punya. Puila khe aswk tang pungo, abo sulung te ulo khe acting simi thango. Punya bina bo. Bo khela khainai di, maka bo punya ya pa khe khoroknwi tongo. Nang nungya jara khe risk nao. Ha? Nang nungya nungli nang nungya khe mwsao. Kaitoro over excited kobor phan hwnjak tong abo khe mwsani ma jar khe. Ambagwi David simi se aboni best example. Ri kengma pumo khel kwrwi bo aswk swprak kha Kaitor no. Ri lachijak kha duk twma raja nwng abo. Bo tam saba ang Kaitor no. Nachunga, gaunga, Paglo ke saman. Mwsadi, rwchapdi, kobor hai khe Kaitorni bagwi. Yes. Kobor hwnjakna muchung khe Kaitoro hwnjakdi. Nang nungya nungwi chaui, a jaga kobor ta hwnjakdi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thwina muchung khe Kaitor bagwi thwi. Hallelujah. Nang nungya jagao kasaui, ang buphang kaima nungwi phunukna thangwi ar khnai ta thwi. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Tam sakha o jaga bo. Yagra debra jeswk phano problem tongthung, a problem chwngno tangwi manya. Sadi debrani problem, yagrani problem, debrani virus, yagrani virus, debrani bemar, yagrani bemar. Ano tangwi manya. Ano tangwi manya. Ano. Ano. Tangwi phano manya. Tangwi phano manya. Hallelujah. Hallelujah. Ei puridi. Nwng nini mokol baithang borok hamyarok yakung sujakma nuganw. Hallelujah. Khoroksa borok nini thani-o chaya khlai phaikha, mane tamo ba bo mungsa mistake khlaikha. Nwng bono yakung suna ta thangdi. Sadi ang yakung suya. Ang yakung suya. Romdi o sister no hanang pinang khlaikha khoroksa borok. Kaitor tongo hwnwi. Nwng a borokno yakung suna ta thangdi. Nwng mokol baithang just ready khe simi tongdi ni lakhe, siring siring khe wari wari khe. Tamni sa nwng nini mokol bwskango borok hamya rokno sasti rwjakma nwng nukha. Bo mistake khlaimani bo mannai, nwng mokol bwskang nuknai, nwng rwna ta thangdi. Nwng Kaitor ya. Kaitor bini samung kaham khe khlai tongo. Nwng a jaga bono correction khaina nai. Hallelujah. Hallelujah. Nwng borok jol laimani logo logo bada khe khiklai lam sung le. Hai na? Hamya jaga khe yago doti mani. Kaitor yak tisai phani lob di, bwrwi kang kili jak mani. Hai tiklai de bai. A joli ma jaga khe bahai bahai khe ba tongwi mano khopong sa bono totra rom lai. Yak rw bai jak ya mo. Samoni bagwi nwng sai man di, nini mokol bwskango kwbangma borok hamyarok sasti rwjaknai, nwng nuknai. Nwng hamya hwnwi si phano nwng yakung suna ta thangdi. Sadi ang abo hai kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Next pori verse 9. Tamni hwnba nwngno Subraiyung, nwngno Subraiyung nini borok gomthai khlai ya. Kuchuk kuk salni thani nini tongthai snam kha. Hallelujah. Next. Nini thani mungsa hamya sok phai glak. Sadi ani thani mungsa hamya sok phai glak. Ani thani mungsa hamya sok phai glak. Nini ganani borok sadi ani thani mungsa hamya sok phai glak. Ani thani mungsa hamya sok phai glak. Next. Pori di. Nini nok gana-o mungsa hamya bemurok phai glak. Nini nok gana mungsa na. Puila khe tamsa tangwi phan man glak. Abo khe personal. Tamo khe tamsa family ni bo sai tongo. Nini nok gana phan phai glak. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sadi ani nok gana-o. Ani nok gana-o. Mungsa hamya. Mungsa hamya. Sok phai glak. Sok phai glak. Hallelujah. Next pori di. Tamni hwnba bo bini suarirokno nini bagwi thonai. Nini thanglai su khlai thani rogo nono mwrwkna bagwi. Amen. Ang obo rok belai relax feel khlaio. Ang bai akaya ang. Okay. Tangwi male kwbangma borok swngcharo celebrity tangwi lang muchungjak ba. Aisha bouncer rok bai khe. Ang nang yang celebrity bai yang ulo bouncer, bouncer busi rok doro. A ball bouncer ya. Mane bodyguard ta. Ai chini la celebrity bodyguard khai dong khe. Okay. Then especially chwng Tripura rok tam do. Silai tilai jak. Okay, busy da tun tam do. Nugo na. Hingke borok nukha khe rok khom khom hai wngjak laio, chwng bo nasik laio. Borok bo pick up phunuk le, traffic ain mene cholo hinwi phwrwng tiro borok no bus o ri kai phai tiro. Nwng thwi da tong thangwi tong saimaya a mondir rok. Wow, kwlai tongma khe tei kung saimaya bo. Hai na le jora jora o side churu khlai sawi manya, abo khe lai thango. So swngcharo bahaino khesini hai abo ulot palot. Bo kaham sanai, bono abo swbai nai, abo abo choli tongnai. Nwng omo jeswk thera thangwi themaya, ban kuwagwi thang abo. Sadi ban kuwakha. Ban kuwakha. Abo ang themaya. Ban themaya. Borok thera thangwi tongnai. Lai kuwak ada the tongo. Ban kuwak mano thwi man ba? Maya. Mano mano. Dumbur tongwi tini kuwak hangke saboni odhikar tong, jeswk moha engineer phano phaidi, a ban no bo thwi manya. Jikunsa lai hingke thwi dara man ble. So swngchar abo khe kuwagwi thang bai khe abo. Okay? Nini ani thani odhikar kwrwi khe abo thwi narwknani. Kaitor bahaino obono thenani bagwi ready ya tabuk. Nono se jai khe nogo twlangna bagwi bo ready khlai tongo. Yes. Hallelujah. Tini kwbang borok o swngcharo thena bagwi pailaiya. Kaitor khe nono safe secure khe bini nogo thana bagwi twlangna bagwi pailaiya. Phelai khe nokle kok ba. Pherka. Kaitorni purpose tamo nono safe khe Jisu tamo kok ri klangba, ang tongthai swnamna thangsogo. Ang phainai na phainai a tongthaio norokno tonnai. So Kaitorni purpose tamo nono twlangwi a swnamjago twnwi rijani. Bororokni pailaiya tamo o ban kuakjakno ban thelainani. Nwng yakni phaidi. Nwng thani. Kwchari malaiya, yakni thanglai khoroksa, yakni thanglai, aro kolok, aro rokolaio, aro aphunglai. Kaitor obono thenani bagwi nono barja riya ble. Nwng ready wngdi, nwng wngkha khe ba tei khoroksano ready khlai di. Sadi bono bo ready wngdi. Ready wngbai kha khe ba Jisu phainai, na phainai, a safe jaga o chwngno twlangnai. Hakhe nwng siwi tongtwtwi ba bahai khe o swngcharno ba thena thangwi tongbo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng tongdi, Kaitoro. Nini bagwi khan thejagwi tongnai abo. Norok sai rwkha ble. Problem wngnai. Nini yagra bo wngnai, tebra bo wngnai. Nwng khe safe. Hallelujah. Hallelujah. Buini nogo nwng problem nuhunai, nini nogo gana khe pas phaiya bo. Sai tongkha ble nono ba. Nwng tongmung no jaga thejak khe protection gana khe tongna muchung khe abo Kaitorni a kangkhung tolao simi no. Hallelujah. Hallelujah. Nwng tei extra nini phan bai kaphamani bai nwng safe secure khe tongwi manya, nwng tongni Kaitoro nini bagwi abo ari khajak. A area o, a jurisdiction aro tei keboni khomota kwrwi nono disturb khai bainani. Hallelujah. Hallelujah. Sadi ani Kaitor ano hamjak. Ani Kaitor ano hamjak. Ani bagwi Ani bagwi sorgoni suari sorgoni suari rohor kha. Rohor kha. Tam bagwi? Protection. Nwng thangla sukhlai phuru protection katimung rwna bagwi hinwi sana ble. Hallelujah. Thangdi horo ongkhorwi thangna nango hwnkhe nini logi sorgoni suari tongo nwng sai mani. Di borok khiring khiring thangna nango, abo hai bo tongo na, nwng se samung kwrwi nogo tongo. Baksa tongo le di borok khiring khiring bo thangna nango. Thangdi. Nini bagwi protection tongo sorgoni hajar hajar suari rok. Yes, amen. Hallelujah. Aw chwng nogo tongnai khe nogo tongnai teibo kiring kiring. Baksa tong le bo teibo kiring kiring. Ban mas ba ongkhornai bini samung samo hai. Hallelujah. Bini bagwi tam tong hajar hajar sorgoni suari rokni protection tong. Hallelujah. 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 So nwng hai tarik kaham tei sabo tong. Silai gwnang bodyguard ya, bwtharwi manya jat kebo phano, abo hai bodyguard Kaitor nini bagwi arrange khlai rwkha. Hallelujah. Kebo Yesu suri manya abono, keboni phan kwrwi mesen nani, abo hai sorgoni hajar hajar suari nini protection ni bagwi Kaitor rwi rohor kha ble, nwng hai tarik kaham tei sabo tongba. Biko sula nwng nukya. Nukma jinis no khe mothorwi sasu khibi mano. Mano mano nukya no. Ang nobar no bulai phunukna nwng nobar bai. No nuk nwng nobar no. Bulai de man nobar bai. Man mate boro rubber bagan bai kham sala. Man mate boro nok khuk kuwa khamu. Ang nobar no soprok ri rohor mangla khum diba. Khomota kwrwi ble nukya jinis hwnkhe dynamic. Phan tongo aro kwbang. Hallelujah. So Kaitor nwng bai no nukjak phai. Toto. Hallelujah. Kisisa borok ni rohormani bai nukjakha sara 33 bosor. Aswk bai tamo wngkha Soitan kuphung sakhe swngcharni meseni rwjakha. Hallelujah. Hallelujah. So aboni bagwi saiman di, nwng ang belai talikha kaham, sorgoni suarirok bai se chwng protection rwjagwi tongo. Amen. O kokno nwng ta kaijak di, wai le wai bar bar pori di, jephru saichung feel khlaio, Psalm 91 pori di. Jephru lama himwi tongo, Psalm 91 pori di. Hallelujah. Jephru nwng lukuo tongo, aro obono pori di. Jephru thuna swkang obono pori di. Ai khebo obono pori di. Nwng tongmano Psalm 91 no nwng pori sugwi nwng tongmano supungwi nakha hwnkhe nini thani o abo hai keboni odhikar kwrwi phan phunuk painani. Daily nwng kwplai, daily nwng hamchajak, daily nwng protection gwnang, daily wari wari, daily nini bagwi katimung. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Next pori di, tamo swijak tong. Nini yakung holongo khuya khlaina bagwi borok nono yak bai khe romsanai. Hallelujah. Praise the Lord. Soitan o kokno tubui Jisu thani phaio. Ei rwna bakhlai thani do. Nini Kaitor phan gwnang. Sorgoni suari rohorano. Nono holong thupa Jisu sebre glak. Hai ni to hai belai Jisu thani o. Tamo Soitan sudu sai mano. O suari rokni phan bobo hai. Hallelujah. Soitan siwi tong nini tang siya sla. Soitan Jisuno phemlokna phaima se Bible verse bai. Bo kokno tubui phai, aswk kahama verse, nwng se mukhosto kwrwi, bo mukhosto tongo. Nini Kaitor ba phan gwnang, sorgoni suari rohorano, nwng kwlai phano, nwng holong bai tus thulai glak. Khe Soitan jaswk srai srai Bible verse muitu narwk mano, nwng khe tamo narwk manya ba? Nwng khe tamo abono bo sinai manya ba? Ko sidi, saiman sidi, nini bagwi problem kwrwi, problem Soitanni se. Hallelujah. Problem saboni? Soitan. Problem saboni? Soitanni. Sabo kirijaknai no tabuk? Soitan. Nwng no Soitanno kirijaknai na Soitan no nono kirijaknai? Soitanno kirijaknai. Saimandi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng o jaga ko se kono dress bai, ako bai hai phai nangya. Jisu logi tongo, Kaitorni kok tongo, poito tongo, sorgoni suari bai khe protection rwjak tongo. Yes. And now obo. Hallelujah. Or kebra mosla ta phunuk di, abo kunu ya, dal goliya bai. Ang dal goliya sakha di. Hallelujah. Praise the Lord. Jabon bai kebra phuta giri ta phunuk di. Ta kunu jaga sukya bo. Nini koi nini himdi, lama himna rok himdi, ta rok thangdi, paina rok paidi. Phaidi nogo samung khlai di, nilar di tongdi. Kebono kunu proman rwna nangya. Ang oro proman rwna bagwi ya. Ani Kaitor ani logi tongo, abono sakhi rwna bagwi se. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Next pori di, tamo swijak tong. Nwng singho bai bis gwnang chibukni sakao katigwi thanganw. Singho bai? Bis gwnang chibukni sakao katigwi thanganw. Singho hwnkhe bomo hai? Sobse prani rokni bisingo, animals rokni bisingo raja. Abono singho hwna ble. Bono bujikha. Chibuk hwnkhe tamo? Bis gwnang rokni bisingo sobse bis gwnang. Bujikha ble? Singho bo jaga war. Singho sigara khaima to nukha, oro. Chibuk khe, ortam saito, sakani problem, tolani problem. Bebak problem no nwng yakung yakung tolo toni masa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bo hai problem saimya, kuchuk da na tola da, kwbang da na kisa da, bebak problem no nwng yakung yaphang tola toni mannai. Nini a odhikar Kaitor nono rwkha. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nwng khe wanajago, kirijago, problem hwnwi. Yang le nono tamo odhikar rwkha, sakani problem, tolani problem, kuchuk problem, kisa problem, kwbang problem, bipringsa problem. Bebak problem no bini tongthai boro. Sadani yakung yaphang tola. Ani yakung yaphang tola. Sabai mala. मैं जूतों के नीचे है, यीशु ने शैतान को क्रूस पर हराया है, हारा हुआ शैतान मेरे जूतों के नीचे है। Bo jaga o? Ani juta ni tola o. Ani rwchapwi mano, hai no na? Hindi rwchap tei Kokborok rwchapwi ta. Kesen soitan ni le. Tongthai bo jaga o, ani juta ni tola o. Bakhe rwchap muchung rwchapdi. Riyang bai bakhe rwchapnai. Yakung yapha tola o. Ha? Aini juta tola o. Aini juta tola o. Tei tam tam kok tong bebak tikhlai sebar di bono. Hallelujah. Praise the Lord. Next pori di. Singho sikla bai chibukno yakung bai kadulano. Okay, singho bura yabo. A problem haino. Normal problem ya, phang nang problem no sini bangka bulai. Haikhe swprak nai no. Hallelujah. Hallelujah. Singho sikla ni sakla da. Problem sikla phano wngthung abo. Nwng hai phano abono yakung bai khe kaduli mannai. Sadi ang phan gwnang se. Borok no, borok bai purainani phan ya bo. Soitano duluk dulugwi kadul kadulwi swpraknani phan se abo. Hallelujah. Praise the Lord. O soitan belai kheno siyan kwrwng. Waisa ba nukjak phaidi glak. I bai khe to nukjak phaiba, chibuk wngtwi phaitwi nukya diba? Ha? Nok nok walai mani, nok khe abo takhuk bukhuk walai hwno. Hi, a khonasa walai ri kwlango, nwng khe sabo nuk, nwng tamo nugo, nahana jero nugo. He da, parao walai da, hao, hao, hao. Nwng khe sabo problem kheno, a borokno problem kheno bo, khwna khe khwna kwlangwi thang paikha. So, a soitano chwng tamo khlainai, a sikla soitano kadul kadulwi, mosi mosirwi chwng tongnai. Next, pori di. Ano hamjaknairokno ang mwthangnai. Yes. Ani mungno saui mannairokno ang kati rwui tonnai. Buji khna ble, tabuk le kaisa option sok paikha. Jotoni bagwi abo. A phan jotoni bagwi ya. A kwplai jotoni bagwi ya. A katimung abo jotoni bagwi ya. Saboni bagwi? Kaitorno hamjaknairok. Hallelujah. Nwng hada hamjak Kaitor? Yes. Kaitor to jotono hamjago. Tabuk jotono hamjago hwnwi ang tabuk romdi o chwrai tongo. Jotono ang bamna muchungo. Abo se khoroksa phano ang bamnano swrai khe ang baka bamnai sla. Ang to muchungo joto chwraino bamnani oro tongnai to balloon tongwi tongtwi khoroksa. Bono bamna muchungo, bono bamna muchungo. Abo se chwrai ang bamnano soya, ang bamwi da mano. Kaitor jotono hamjago, nwng khe bono repeat haino haino hamjagwi se phai manya hwnkhe, bahai khe bono protection rwnai ba? Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Oro tamo sa, verse 14 na, "I will rescue those who love me." Kaitor jotono hamjakha, tabuk nwng Kaitorno hada hamjak sa. Kaitor nono tam tam khlainai abo to swrai khe mare khe pori phaikha. Saklom bisingo katimung, ha, dibor khiri khiri ni problem, hor ni problem, virus yagra ni, debra ni bemar, ayang ni bulaima, ayang kwbangma problem ni bebak no protection borok tong Kaitor o. Tabuk o Kaitor no Kaitor tam sa, ano hamjaknai rok no se, hinwi sa. Nwng hade hamjak sa di. Nwng hade hamjak sa di. Yes. I love you. I love you, Jesus. Laijak na birok khe, tamo tamo. Selam, selam. Nang ni jaga I love you ni mandi blasa. Yago swibo phunuk tiro. Bo kuk bai bo sao, chithi bai bo ruo, ha? Abo phunugwi mano. Soi soi nono hamjaknai khe. Ma somai bwswk I love you. A naina jaga o khe salo no lakh baswk hwnwi bai bwsla. Hai brother, nangma jaga hwnwi kwbang. Bo jaga o? Kaitor. I love you. Khna lekha. Tini sini lekha, wa bwswk hwnjak kha. I love you. I love you. I love you, bro. Hallelujah. Praise the Lord. Chini morning ni best prayer tamo sai jama. I can get up. I love you, Kaitor. Da hamjak. Da haino hai ano bless khlai ba khe bal sal. Abo mano tamo salai ba sa borong borong kwbangma hai khwtwi phera phera bono bono kok sa Kaitor hamjak bo hai. Kwbang borok hai hai hama hama. Ang se nini kok buji khe Kaitor bo buji nai sila. Nini gana tongnai nini kok bujiya, boro Kaitor buji nai ba bono. Nini ya. Nwng nini babuno tabuk romdi ice cream chana bagwi thango. "Eh, babu, babu, babu." Nwng pha ice cream sano ni bos bujiya, bagwi ice cream rwnai bo. Khaisa wansuk le, "Babu, ice cream chana muchung." Srai srai da. Borok babuno tamo kaisa man, kaisa prayer bini box hai tongo. Abono aswk complicated khlaio bo, hai. Tei bo hai borok nugo. Bo loge loge gosi bai khe tamo, Jisuni kwsa bai hasa hamkha hwnwi. Hai hai srapsa borok phaina Jisuni pinabo. Hai hai 2 ghonta pore sare aro kisa romwi rwna ba. Abo hai Kaitor hamari khlai mano. Logi logi sasuk confuse khe bahai Kaitor bless khainai ba. Hallelujah. So tamsa, I will rescue those who love me. Katimung saboni bagwi tong? Kaitorno hamjaknai rokni bagwi. Kaitorno hamjaknai rok, hallelujah. Hallelujah. Nwng aro khore khopjak? Yes. Katimung saboni bagwi tong? Ani bagwi. Saboni bagwi? Ani bagwi. Oro pori teisa. Teisa pori di saboni bagwi. Verse 14. I will rescue those who love me. Okay, next. And I will protect those who Okay, ang pori khna di. I will rescue those who love me. Ang ano hamjaknai rokno se katimung rwnai. Katimung saboni bagwi? Bono hamjaknai. Kaitorno hamjaknai. Kaitorno hamjaknai rokni bagwi se katimung. Nini bagwi bo nwng hasa hamjakya khe nwng khe maya nai ta. Phiya bo nwng hamjago khe nini bagwi bo katimung. Yes. Hallelujah. Ang bo Khristian no bla. Hi. Nwng bumung tam thwi tong ang sai manya. Phiya bo Khristo gwnang. Soi soi Kaitorno hamjaknai Kaitorni kok khnanai hwnkhe le nini bagwi katimung tongo. Yes. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yang mwkhang pathor kosom. Sengkari matra kok sao tei kubun kok. Abo se ang Debbarma ani sabai se accept khaina nai mano ba. Khoroksa Debbarma hai khe ba Kokborok sanai Tiprasa ni sinijakna bagwi tam na. Debbarma simiya, ja Tiprasa ni sinijakna tam nang ba. Ar Tiprasa kok tongo. Ekdom na kwbangma chini 19 tribes kok tong le a kok tei bini kaisa mwkhang. Ekdom na abono no chwng yes. O phona, o bosongni no hwnwi gosinai man pla da. Kono bujikha? So ang Tiprasa hwnwi gosimani bai bo Tiprasa ni thangya bla. Ang Khristian hwnwi gosimani bai ar katimung kwrwi. Nwng Khristo gwnango da, nwng Kaitorno hade hamjak, a Kaitor bai nini halok no di wngkha, a Kaitorni kangkhung bisingo nwng tole tong abo se. Abo hai rokni bagwi tam tong? Katimung. Sadi katimung tongo. Katimung tongo. Hallelujah. Hallelujah. 15 pore di. Borok ano ring khe, ang bo abono khnanai. Nukha ble? Nwng sak sakno, haino nini mote no sak sakno Christian hai khe ba tamna Kaitor tongo hwnwi sai tongo. Nini Kaitor bai halok bwswk kwrwi. Jeswk phano kok gele kok sadi, abo hai kok gele kok no Kaitor khnaya. Okay? Saboni kok no khna, pore di. I will be with them in trouble. 15 pore di. Borok ano ring khe, ang bo abono khnanai. Borok ano ring khe, ang bo abono khnanai. Saborok, je Kaitorno hamjaknai rok. Je Kaitorno hamjaknai rok, a Kaitorni nukhungo tongnai rok, a Kaitorni saklomo tongnai rok, jephuru Kaitorno ringnai, aborokni kokno khe. Hallelujah. Praise the Lord. Mera, aboni best example. Bini malikni khorangno simi se bo khnao. Nwng jeswk bai ringwi tongwi di bo khnaya. Bo kok phaiya. Ang bagwino Jisu tam saba ang se mera mwrwnai. Ani mera ani khorang khna bujio. Ang bo borokni khorang bujio. Ani ringma borok khnao. Borokni ringma rok ang khnao. Psalm 23 o hakhe pori lai mano chwngno. Hallelujah. So aboni bagwino nwng tongmungno Kaitoro, Kaitorni nukhungo tei bono hamjago tei bo baino hwnkhe nini surimano bo khnao. Next pori di. Digi sigi phuru ang borok bai tongnai. Ang borokno phiyoknai tei borom bo rwnai. Amen. Tini swk jora kebo bono borom riya phano wngwi tong khna. Oro tamsa ang borom rwnai hinwi sa. Nono se Kaitor respect rwna muchungjago. Abo kisani kok diba? Hallelujah. Hallelujah. Tamsa, I will rescue and honor them, hinwi sao. Ang katimung simi rwnai abo haiya, ang borokno borom bo rwnai hinwi Kaitor sawi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor nono respect borom rwna muchungjak. Amen. Amen. Borok nono reject khlai khna, borok nono sak nangya phano khna, but Kaitor kabo haiya. Nwng bono hamjak ble, nwng bini kok khna ble, bo nono katimung bo rwnai, tei respect borom bo rwnai. Obo se chini Kaitor. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tolao 16 kok ba khe sao, "I will reward them with the long life." Umor kolok rwui Kaitor hamari khlainai. Amen. Amen. Hallelujah. A umor kolok sida bisna o bemar manjagwi tongnai abo hai umor ya. Soi soi excellent life. Sak kaham life. Umor kolok swngcharo simi ya. A mol brumni eternal life. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Abo simi ya. Tolao tamsa, "And give them my salvation," Isor kwthangsa, eternal life. Phari chwng joto bachalai. Mano mankha? Bono bujikha? Phari Kaitor hambai rwnai. O Apha Kaitor hambai rwnai. Thank you, Lord.